Commission will continue to strengthen civic and voter education initiatives to ensure that voters are fully informed about their roles and responsibilities. Kubongozwa abavoti abangaphezulu kwe-26 million abaselungelweni lokuvota ukuba babhalisele ukuvota. Basicela isidedele, bathi ngeke nikubone lokhu bafana bami. Namhlanje niyohlangana nogogo bomkhulu benu. Amapolisa aseThekwini aphanda ityala lokuzithathela umthetho ezandleni kulandela ukubulawa kwamadoda asixhenxe atyholwa ngokwaphula umthetho. I really thank God for giving him strength and allowing him to be where he is now. Banebhongo ngenzalelwane yabo edlala umbhoxo kwihlabathi u-Ox Nche abahlali baseThaba Nchu eFreyistata. That's the moment. Molweni makhaya, samkele nababukeli kwijelo i-DTT. Khongozelani uvimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Abavoti abaselungelweni lokuvota abayi-26 million abakuluhlu lwabavoti bayabongozwa ukuba bavote kunyaka ozayo, babhalise abo bangekho kuluhlu lwabavoti. Eli khwelo lenziwe njengoko ikomishoni yonyulo isungule ngokusesikweni iphulo layo lonyulo lukazwelonke nolwamaphondo lonyaka ozayo. Ziyobe zidlana imilala ngonyaka ozayo njengoba kuzoba nokhetho lukazwelonke nje. Okokuqala-ke selokhu kwaqala kuvotwa ukuthi abafisa ukuzimela ngokwabo nabo bavunyelwe. Two such opportunities are planned ahead of the impending elections in 2024. The first of this takes place on the 18th and 19th of November 2023. Ikhomishana izophuma umkhankaso wokunxenxa abantu ukuthi beyobhalisa. Ngokhetho oludlule abaphumanga ngobuningi abavoti. From now henceforth, the Commission will continue to strengthen civic and voter education initiatives to ensure that voters are fully informed about their roles and responsibilities. Namaqembu ezepolitiki nawo azwakalise elawo ilaka mayelana nokhetho. We are very certain that as we approach the elections next year, the support of our people to go out and vote and the support for the ANC will equally be reaffirmed. Political parties are your instrument, but you're the force for change. And every one of those 13.8 million people who are not registered need to get onto the voters' roll so they can vote. We want to say it now to the IEC as we resort in our elections workshop that we don't want to see such members presiding over those voting stations. So we hope the IEC, they're going to deal with that. The message is simple. If you are not satisfied and you don't participate, the status quo will remain. There's no one single opposition party who on its own will be able to oust the ANC government. We would hope that the IEC would have embarked on voter registration, voter education programs to increase the knowledge of people so that we increase the number of people who actually vote. We want to own the democracy by means of reimagining politics. And we are the experts in co-governing. We are convinced that South Africa needs a political alternative in all 9 provinces, and that is what we seek to provide. The IEC is doing a brilliant job. Let me tell you, I'm so impressed today with them. The only thing they need to check is this fake IDs of the illegal foreigners. We are going to mass deport all illegal foreigners in this country. Kuzokwengezwa iziteshi zokuvota ke sezizoba ngaphezulu ka-23,000 manje. Njengoba inkambiso yokhetho isiqalile, abantu baseNingizimu Afrika ke bamagange ukwazi ukuthi ngabe luzoba nini lolu khetho. Lesinqumo ke isinqumo esizothathwa uMongameli Ramaphosa ebonisana nekhomishana yezokhetho. Umzwandile Mbejo, SABC, eMidrand, eGoli. Amapolisa aseThekwini aphanda ityala lokuzithathela umthetho ezandleni emva kokubulawa kwamadoda asixhenxe atyholwa ngokuba zizaphula imthetho. La madoda adutyulwe liqela labahlali kwaMashu izolo. Lona omunye kwabasinde behlaselwa izolo ebusuku, lona oneminyaka engu-20 ongeke lidalulwe igama lakhe, uthi usabela impilo. Utshele ithimba le-SABC ukuthi ulala ngaphansi kwebhuloho lesitimela kuMalandela Road kwaMashu. Uthi Ubone abantu bephethe izibhamu bekhanyise namathoshi. Uthi lamadoda abevimbele ozakwabo ebabuza ngesango elintshontshiwe. Uthi uzwe abanye abangani bakhe bexolisa bethi bazobuyisela izinto ezebiwe, kodwa lamadoda awalalelanga lokho. Uthi abangani baphoqwe ukuthi balale phansi ngezisu, nokuyilapho bedutshulwe khona emakhanda. Bathi cela nisidedele, bathi ngeke nikubone lokhu bafana bami, namhlanje niyohlangana nogogo komkhulu benu eningabazi. Amaphoyisa athole amagobolondo ezinhlamvu ayi-18. All 7 deceased were found lying next to a pillar of the railway bridge and in a straight line with gunshot wounds to the head. At this stage, the motive is suspected to be vigilantism. The case docket has been allocated to detectives from the Provincial Organized Crime Unit, and we are confident that they will be able to make a breakthrough in this matter. Umholi wohlaka lomphakathi olusebenzisana namaphoyisa luthi luyakwazi ukukhathazeka komphakathi ngobugebengu, kodwa lunxuse izakhamizi ukuthi zingazijeziseli abantu abasolwa ngokwenza amacala. Sekuyigameko nje esenzenzeke kaningana ukuthi abantu bebeficiwe mase beyabulawa. Siyawucela umphakathi wakwaMashu eziholi ukuthi awubike ureport, ngoba ayikho into ebalulekile njengokuthi ubike ureport, hayi uyithathele umthetho ngezandla. Akukaboshwa muntu okwamanje. Londi Khatebe, SABC News. Imiba yocimicimi wombane nokungena ngenkani kumhlaba iphala phambili kwingxoxo-mpikiswano yenhlanganiso yombutho womasipala iSALGA eNtshona Koloni. Le nqule iqhuza inzame zokusombulula iinzingo ezijamelene nomasipala. Umasipala ngamnye unikwe ithuba lokudandalazisa ezidlumzi kumhlaba wakhe. We've been addressing municipalities on landfill site waste management. That is obviously a disaster in its process happening. Omnye umasipala uphakamise inkxalabo ngeKanaland ekwiKharu. Generally, the service delivery issues and all of that also, yes. So that's a challenge that the Kanaland municipalities face with. It's the management, the governance, financial management, human resource management, all of those areas. Umba abahlala bangathathi intweni ufumene ingqwalasela ngelithi mabafumane iinkonzo zasimahla, kodwa umasipala banoxanduva lokucacisela uluntu ngesi sibonelelo sikarhulumente. People that can't afford, that are poor, that is living below the breadline. Umbutho umasipala kweli iSALGA ngamafuphi uthi ukujongana ngqo nale mingeni kuza kunceda ukumilisela kwenguqu nokuhambisa iinkonzo ezingundoqo kubahlali. Kwalapha ezindabeni, umphathiswa wezokhenketho uthi nangona eli candelo lizama ukuphakama likafikeleli kwizinga lalikulo phambi kwe-COVID-19. Kodwa masiqale evenkileni. Siphothise kwabasanda ukungena, siyaqhuba neendaba ku-SABC 1 nakwi-DTT. Uyakwazi ukuzibukela kwakhona ezi ndaba kuphela kwazo kwijelo le-YouTube ukuthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe ngabavoti abangaphezulu kwe-26 million abaselungelweni lokuvota abakhuthazwa ukuba babhalisele ukuvota ngempelaveki ebekelwe ukubhalisa umhla we-18 nowe-19 kuNovemba. Iintsapho zabasebenzi mgodini abathathu abasweleka kumgodi iLili kwiminyaka esixhenxe edlulileyo baceba ukufaka ibango kubanini bomgodi Vantage Gold Fields, urhulumente nakubasebenzi bohlangulo. Kunjalo i-Action SA ithi iza kubancedisa. Emathunjini omhlaba kulapho uPretty Nkambule, uYvonne Nisi noSolomon Nyarenda bagqumeleleka khona ngesaquphe sokuthi uholokohlo komgodi kwiminyaka esixhenxe eyadlulayo kwaba kanti kukuthi shwaka kwabo nekhonteyina yentsimbi ababekuyo. Kunanamhla kusajongwe enkalweni yokufumaneka kwaloo khonteyina. We commit to even assist the family to using the court judgment on Thursday to ensure that we can, with immediate effect, institute civil claims against anyone pointed out in the judgment on Friday. Uphando lwentlekele yalomgodi lubeke elubala ukuba kwaba kukusilela kukarhulumente ukugqala ukwembiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni okwabangela ukudilika, kuquka nokungathabathi uxanduva kweVantage Gold Fields ukwenza uvavanyo olufanelekileyo phantsi kwesihlomelo sempilo nokhuseleko kumgaqo-siseko. Ngithi mina nyalo lokulokube sisecourt kuloku ngithi mina angikhululeki, bengitokhululeka nangabe le ndoda bayithathe bayivalele. Unyana kaWyvonne Mnisi wayeneminyaka eli-11 ngonyaka wokubhubha kukamama wakhe, xa kungoku uneminyaka eli-18 usamokamokana nentlungu yentlekele yamthathela umzali. Lesimo lesifana nalesi angikhoni ukusamukela because kubuhlungu kimi. Nangilala everyday ngihlala ngicabanga mama, ngithi buto ukuthi mama ukuphi, kwenzakalani ngamama la khona. Ezintsapho zintathu zityikitye isivumelwano sokunikezela amandla obulungisa kwi-Action SA ukuhlahla indlela yokumangalela. Umphathiswa wezokhenketho uNkosikazi Patricia de Lille uthi nangona icandelo lezokhenketho liphakamile emva kokuqhokeka i-COVID-19, kodwa likaphakami lifikelele kwinqanaba laphambili lwe-COVID-19. Umphathiswa bevula intlanganiso yezokhenketho ye-BRICS eKapa. Indibano yokuceba ukukhawuleziswa kokuvuselelwa kwezokhenketho emva kwesithwakumbe se-COVID-19. Esi sicwangciso sokwenyuswa kweqondo lezokhenketho siquka phakathi kwezinye izinto ihambo ngomoya ngqo phakathi kwamazwe BRICS. Kukwakho nokunyenyiswa kweempepha-mvume kubatyeleli abaphuma eBrazil naseRussia isithuba seentsuku ezingama-90, ngelixa iChina neIndia ziyinxalenye yamazwe angama-34 anikwa iimpepha zobuchwephesha. From January to August 2023, we receive a total of 5.5 million international tourists that arrived in South Africa, a significant increase of 70.6% compared to the same period in 2022. uDe Lille unethemba lokuvuseleleka kwezokhenketho ngenxa yokukhulwa kwamanani eendwendwe eziphuma kumazwe BRICS. Uthi kwisithuba senyanga ezisibhozo zokuqala zalonyaka, inani leendwendwe eziphuma kulamazwe lenyuke ngomyinge wama-63% xa kuthelekiswa nelixesha kunyaka ophelileyo. Esi sicwangciso sikwajonge nezokhuseleko lwabakhenkethi. Ndingululama Matya wendaba ze-SABC eKapa. Imibutho nabantu abachaphazeleke sisifo iParkinson's bahlabe ikhwelo lolwazi olusasazwa kuluntu ngokubanzi mayelana naso nenkxaso yokuphuhlisa isimo yabo yentlalo. IParkinson's sisifo esihlasela ingqondo esanyaniswa neempawu zokungcangcazela, ukuqina kwamalungu nobunzima bokuzinza. Isifo iParkinson's singesinye sezifo ezihlasela imisipha nemithambo ebhebhetheka ngesivinini. Ngokombiko weLancet Neurology okhishwe ngumfumfu onyakeni u-2018, singezinye zezimbangela ezidala ukukhubazeka. Ababhekelele isifo iParkinson's South Africa basungule uhlelo lokuhlunyeleliswa kwabaphila nalesifo ngokubafaka emidlalweni ukuze bayivocavoce. Bathi-ke luncane usizo abanikwa lona kuleli. Unfortunately in South Africa a lot of people still go undiagnosed because it's regarded as a taboo in terms of witchcraft. uRajesh Nanji ungomunye abangu-10 million emhlabeni wonke jikelele kwabaphila nalesifo. Wasithole neminyaka engu-34. Yena noNasima Barak bathi uhlelo lwezemidlalo liyabasiza ukubhekana ngqo nalesifo. The rehab has been a process that's ongoing and will continue because there's various intricacies that come in as the disease deteriorates and becomes more and more serious, as it were. But I'm coping quite well now. Before joining Parkinson SA, I was in a very bad form. Bobabili bakhethwe ukuba bamele lakuleli emqhudelwaneni omhlaba wonke i-World Parkinson's Table Tennis Championships ezobanjelwa ezweni iGreece ngoLwezi. Ey'ndabeni ze-SABC nginguVusi Khumalo eThekwini. Umphathiswa wemicimbi yezekhaya uGqirha Aaron Motsoaledi uyalele bonke oomasipala ukuba baphicothe izipaza zabemi bangaphandle kwiindawo zabo. Motsoaledi uthi oku kuyinxalenye yenkqubo ephakathi korhulumente ukusabela isikhalo soluntu emva kokubhubha kwabafundi abaliqela ekutyholwa ukuba batye abakuthenge kolu hlobo lwevenkile. Motsoaledi bethetha noluntu eVaalwater ngaphandle kwaseModimolle eLimpopo. Ugqirha Aaron Motsoaledi uthi badibene neenkokheli zomthonyama, oomasipala, isebe lezempilo nabo bachaphazelekayo kurhulumente ngexesha lenkomfa ethathe usuku olunye eBoksburg kwiveki ephelileyo. Phakathi kwezisombululo eziphambili zale nkomfa yayikukuba oomasipala baphicothe kwaye babhalise zonke iziphaza ezikummandla wabo. Ugqirha Motsoaledi uthi oku kuya kubonelela ngovimba weenkcukacha kuqinisekiswe ukuba iivenkile ziyayithobela irhafu. You are aware that if you are from South Africa, you move from one village to the other, you announce yourself to the traditional leader. That's normal. But for people to come elsewhere and just enter there and sit, it's not something that we are going to accept. Uqhuba athi bacele isebe lolawulo lwentsebenziswano nemicimbi yezemveli ukuba liphuhlise imithetho engxamisekileyo yokulawula iziphaza. Ukwathe baza kufuna ukuba zonke iziphaza zibhaliswe. When you register, you must show us papers, legal papers why you are here. How did you come to South Africa? Who gave you the permission to be here? If you don't have such papers, you can't run a spaza shop. Kusenjalo abanye abantu basekuhlaleni babongoze urhulumente ukuba angenelele ngokukhawuleza avale zonke iziphaza ezithengisa imveliso eziphelelwe lixesha. Uthi bafuna urhulumente abanceda ngenelela buyisele abantu bangaphandle abaneziphaza kumazwe abo. Uthi iziphaza kwiindawo abahlala kuzo ziyababulala abantwana bagqibela begula emva kokutya izinto abazithenge kuzo. eLimpopo, abafundi abali-13 besikolo samabanga aphantsi iTours kwisithili saseMupani babalekiselwe esibhedlele emva kokuba betye iimveliso zoosomashishini basekuhlaleni. Abahlali baseThabanchu eFreystata bazingomba isifuba ngomdlalo ophuma kwindawo yabo uRitsogo Faditswentshe okwaziwa ngelika Ox. Liyancomeka igalelo lakhe kumabhokobhoko kwitumente yendebe yehlabathi eFrance. Bambi bathi wophule imiqobo wabaliqhawe kweli qela lesizwe. Isiqalo sekhondo lakhe bese sentsokolo xa kungoko liqhawe negugu lesizwe. Uthando lwakhe olubanzi kumbhoxo luqaqambe ngakumbi kumabanga akhe aphakamileyo emfundo. Ukhe wangumdlali weFree State Cheetahs xa kungoku ngumdlali weSharks ayilobhaqo ke kuba makabe yinxalenye yeqela lesizwe. I really thank God for giving him strength and allowing him to be where he is now. Baninzi kambe abafunda nabalandela ekhondweni lakhe. Isikolo awayifunda kuso sinelunda ngegalelo lakhe kwezemidlalo. Oxenche is a legend in HTS Louis Botha. We are extremely proud of him. He represented us now in the World Cup and he did the impossible on Saturday. Ufumene uqeqesho kwizifundo zobutitshala kwidyunivesithi yaseFreystata. Ukhe waxelenga ke njengomfundisi-ntsapho kwisikolo samabanga aphantsi iMukwena Primary. Banenkumbulo ngo-Oxo titshala kwesi sikolo. Coming from Thabanchu here, he broke all the barriers because of his own personal commitment and his talent in rugby. Ubomi babaqhubi beloli kuquka iiyure abazisebenzayo kunye nemeko yeloli abaziqhubayo kuhlala kudala ingxokolo ngamathuba engozi ezibandakanya iiloli. Lo ngumba ekuza kungenwa nzulu kuwo kwisiqendu sangokuhlwanje senkqubo iCutting Edge. Kukhona amakhampani udriver ongavumelekile ngisho ukuthi alale ebusuku. Kufanele wathatha umthwalo nje imoto ayihambe. Bona banalo iqiniso labo driver bamatruck bafethu, angifuni uqamba amanga. Amanye amakhampani awawalungisi amatruck, madala. Le nkqubo iCutting Edge iza kungena ngentsimbi yesithoba ngokuhlwanje kweli jelo i-SABC 1, ungaphoswa. Masithi kuloo ndawo, iindaba zipheli nto nje ixesha linomona. Ezangomso iindaba ziza noogxa bethu ngesiZulu. Kamnandi mawethu. Mawahlangana amafu livume icamagu basemba ntivumeleli ndinguNonkanyezi nirhabulise kuqikelelo nje. Xa sijonga ke mbukeli imvula nomoya, kuyaphawuleka into yokuba ziimvula ezingephi ongazilindela phaa kwiindawo ezigudla unxweme kooMpuma Koloni ukutshonela kaloku ngasentla. Kanti ke mbukeli ungalindela iimvula ezingephi zika-30% kwiindawo eziphakamileyo phaa kwelikaMageba, phaa kooPitoli nakoLimpopo. Lathi rhwelele ngamafu ke mbukeli kwiindawo ezininzi. Chunce besijonge imvula nomoya ngomso. Phawuleka koBloemfontein, koFreystata kushushu kakhulu ukuya phaa koMahikeng, kuqhineka phaa koPitoli ukunyula ngesantla phaa koPolokwane. Ziqhubeke ke ezamvula zingephi kwelaa cala laseLimpopo. Chunce mbukeli sijonge amaqondo obushushu ngokuhlwa. Kuyaphawuleka mbukeli into yokubana noko lifudumele kwiindawo eziphakamileyo. Siyabona phaa koMusina ngu-19 degrees, babe neminqaku ke nayo iPhalaborwa. EMbombela 13 degrees mbukeli, kanti ke kwelikaMageba 18 eRichards Bay, kanti ke phaa eThekwini nguyo u-17. Xa sijonga ke ezenzweni kwiphondo laseMpuma Koloni 19 degrees eMthatha, eKomani nguye u-7, eMonti ngu-14 degrees, eMakhanda nguye u-9, kanti ke eCradock nguye u-8 degrees, phaa eGqeberha nguye u-11, kanti ke phaa eKapa Lodumo ngu-13, kanti ke phaa eWorcester ibe ngu-11 degrees. Uncebe sijonge mbukeli amaqondo obushushu aphezulu ngomso. Phaa koMisina lifudumele kakhulu ngaye u-30 degrees, kanti ke Pietermaritzburg ngu-26, lifudumale kakhona eRichards Bay ngaye u-24, kanti ke eThekwini ngu-22. Siqhubeke njalo mbukeli sijonge Komani ngu-23, kanti ke kwaBhaca nguye u-24, koQumbu koTsolo siyabona nakhona mbukeli nguye u-21, eMakhanda nguye nakhona u-22. Kwindawo ke ezikumbindi kweli eDR lifudumele ngaye u-29 degrees, kanti ke mbukeli xa sijonga eKapa Lodumo emangalisweni ngu-27 eSutherland, kanti ke phaa eKapa khona ngu-24, kanti ke eWorcester nguye u-30. Lifudumale kakhulu phaa eCalvinia ngaye u-31. Ndisatsho ndithi maziqhume inqawe emaxhekweni. Chosi.